խօսքէն կ'ուզեմ համար մը կարդալ, որ կը գտնուի Սաղմոս 27, 4-րդ համարը։ Բան մը կը խնդրեմ Տէրոջմէն ու ասիկա կ'աղաչեմ, որ կեանքիս բոլոր օրերը Տէրոջը տանը մէջ բնակիմ, Տէրոջը վայելչութիւնը տեսնելու ու անոր տաճարին մէջ զինք խնդրելու համար։ Շնորհաւոր Նոր Տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Մաղթանքս է, որ այս նոր տարուայ ընթացքին Տէրոջը խօսքով աւելի կարդանք, սնանինք, աճինք, որպէսզի ըլլանք իր լոյսը եւ բոյրը ու ցոլացնենք այս խաւար աշխարհի մէջ։ Գէթ հոգի մը Տէրոջը առաջնորդելու եւ անոր փրկութեանը պատճառ ըլլանք, որպէսզի Տէրոջ տիեզերական եկեղեցիին թիւը ամբողջանայ եւ Յիսուս Քրիստոսի օդին մէջ երեւնալուն կարենանք ուրախութեամբ զինք դիմաւորել լեցուն ձեռքերով։ Սկսինք մեր այս առաւօտեան պաշտամունքը երգելով 501-րդ երգը՝ Յոտնկայս։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ վասն իր մեծ գործին, այնչափ սիրեց աշխարհ, տուաւ իր Որդին, դրաւ նա իր կեանքի քաւութիւն մեղաց, իրմով մարդոց համար կեանքի դուռն է բաց։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Կատարեալ փրկութիւն արիւնով գնուած, ամէն հաւատացողին շնորհէ Աստուած, ամէնէն անարգն իսկ, երբ որ հաւատայ, վայրկենականներուն Տէրն անոր կու տայ։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Տէրն մեծ բաներ ըրաւ, նաեւ սորվեցուց, Յիսուսով մեր բոլոր մեղքերը վերցուց։ Պիտի աւելի զարմանանք, զմայլինք, յափշտակուելով օր մը, երբ վերտեսնենք զինք։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 16, Նոր տարի։ Ով Տէր, դուն մեզի ապաւէն եղար ազգէ մինչեւ ազգ, լեռներուն ծնանելէն առաջ ու երկրի եւ աշխարհի ստեղծուելէն առաջ, յաւիտենից մինչեւ յաւիտեանս դուն ես Աստուած։ Դուն մարդը փոշի կը դարձնես ու կ'ըսես. «Ետ դարձէք, մարդոց որդիներ»։ 15000 տարին քու առջեւդ երէկուան օրին պէս է որ անցաւ, կամ գիշերուան պահու մը պէս։ Կ'ընկղմես զանոնք, երազի պէս կ'ըլլան, առտուանց կանանչացած խոտի պէս կ'ըլլան։ Առտուանց կը ծաղկի ու կը կանանչանայ, իրիկունը կը կտրուի ու կը չորնայ։ Մեր տարիներուն օրերը 70 տարի են, ու եթէ զօրութիւնով 80 տարի ըլլան, տակաւին անոնց փառքը աշխատանք ու ցաւ է, վասն զի անոնք շուտով կ'անցնին ու մենք կը թռչինք։ Այնպէս սորվեցուր մեզի մեր օրերը համրել, որ սրտի իմաստութիւն ստանանք ու մեր Տէր Աստուծոյն վայելչութիւնը մեր վրայ ըլլայ։ Հիմա մտիկ ըրէք, դուք որ կ'ըսէք. «Այսօր կամ վաղը երթանք այս անուն քաղաքը ու հոն տարի մը կենանք եւ առեւտուր ընենք ու վաստկինք»։ Դուք որ վաղը չէք գիտեր, քանզի ի՞նչ է ձեր կեանքը, իրաւի շոգի մըն է, որ քիչ մը ատեն կ'երեւնայ ու ետքը կ'ոչնչանայ։ Անոր տեղ ըսելու էիք. «Եթէ Տէրը կամենայ ու ապրինք, այս կամ այն բաները ընենք»։ Ուստի նայեցէք թէ ինչպէս զգուշութեամբ պիտի քալէք, իմաստուններու պէս ժամանակը ծախու առէք։ Եղբայրներ, ես չեմ սեպեր որ բռներ եմ, բայց բան մը կայ, որ ետեւի եղածները մոռցած եմ ու առջեւի եղածներուն կը դիմեմ։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի Հայրը, սրտանց փառք կու տանք քեզի, որ այս օրհնեալ առիթը դարձեալ մեզի շնորհեցիր այս տարուան առաջին կիրակին։ Փառք քեզ։ Երախտապարտ հոգիով քու առջեւդ կու գանք։ Այո, Տէր, այս շոգի նման կեանքը, որ կ'անցնի, ամէն բան անցողական է, այսպիսի աշխարհի մէջ մեզ կ'ուրախացնես, մեզի, Տէր, այս առիթները կը շնորհես, ուր հաւաքաբար կու գանք քեզ պաշտելու, մեր սրտին գոհունակութիւնը յայտնելու, քեզի հետ հաղորդակցելու եւ քու անուշ քաղցր ձայնդ լսելու։ Այո, Տէր, երանելի ենք մենք, քանի որ քեզ ունինք մեր կեանքերու մէջ։ Ամէն վայրկեան շարունակ մեզի հետ ես, Տէր։ Փառք քեզ, Փառք կու տանք, որովհետեւ քու խոստումդ հաստատուն է եւ դուն, Տէր, հաւատարիմ ես։ Փառք կու տանք, որ դու մեզի հետ սիրով, ողորմութեամբ կը վարուիս եւ կ'ուզես, որ, Տէր, մեզ օրհնես, ուրախացնես։ Փառք կու տանք, որ դուն, Տէր, բոլոր գործերդ, որոնք մեզի համար են, մեր մէջ կը ներգործեն, այս ուղղութեամբ կ'երթայ, Տէր, այս նպատակը կը հետապնդես, որ մենք խաղաղ ըլլանք, ուրախ ըլլանք, սիրտով ուրախ ըլլանք, երջանիկ ըլլանք։ Այո, Տէր, փառք կու տանք։ Դուն աշխարհ եկար, որպէսզի մարդոց սրտերը խաղաղեցնես, դուն խաղաղութեան իշխան ես, Տէր Յիսուս։ Եւ բոլոր այն սրտերու մէջ, ուր կը բնակիս, կը թագաւորես, այդ սրտերը խաղաղութիւնով կը լեցնես։ Փառք քեզ։ Երախտապարտ ենք եւ, Տէր, կ'ուզենք, որ այս պաշտամունքի մէջ դպչիս մեզի, խօսիս մեզի, նորոգես մեզ, քաջալերես, մխիթարես, զօրացնես։ Այո, Տէր։ Քեզի պէտք ունինք, ով Տէր, կը յանձնենք քու ձեռքերուդ այս պաշտամունքը, խօսքիդ մատակարարութիւնը, բոլորիս օրհնութիւն, շինութիւն ըլլայ, եւ ինչու չէ, Տէր, անոնց համար, որոնք քեզմէ հեռու են տակաւին, անոնց ուխտերը նորոգելու նպաստէ, Տէր, այս պահը, քու հոգիդ գործէ բոլորիս սրտերու մէջ, եւ մեզ, Տէր, վեր առնես այս աղբի մէջ եղող աշխարհէն, Տէր։ Այո, մեզի համար ամէն բան աղբ է, Տէր։ Մեր սրտերը քեզի կառչին, մեր աչքերը շարունակ, Տէր, քու վրադ ըլլան։ Ամէն։ Եւ կեանքի բոլոր պարագաներու, վիճակներու մէջ ալ, Տէր, մեր հաւատքը ամուր եղած քեզի կառչինք։ Այո, Տէր, այս աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենանք, սակայն դուն մեզի հետ ես եւ այդ բաւարար է մեզի։ Յիշէ մեր հիւանդները, Տէր, մեր սրտերուն վրայ նիւթեր կան, բոլորը քեզի կը բերենք, շնորհաց գահիդ առջեւ միաբերան կ'աղօթենք բոլորին համար, իրենց անուններովը, Տէր, դուն գիտես բոլորն ալ, այցելես, բուժես, դպչիս, ողորմիս, քաջալերես, զօրացնես, ով Տէր, եւ այսպէսով նորոգուած մեր տուները վերադառնանք։ Ով Տէր, յիշէ նաեւ խռովեալ երկիրները, այս պահուս մէջ, Տէր, մարդիկ կան, որոնք, Տէր, քեզի կարօտ են, մարդիկ կան, որոնք քեզմէ շատ հեռու են, այնպիսիներուն սրտերուն մէջ ալ քու հոգիդ գործէ, քու զաւակներուդ մէջ ալ, Տէր, այնպէս մը գործես, որ իրենք զօրանան այդ դժուար պարագաներու մէջ։ Երկիրներ կան, ուր քու զաւակներդ կը հալածուին իրենց հաւատքին համար, նեղութիւններ կը կրեն, բոլորին, Տէր, դուն զօրացնես, եւ այսպէսով երրորդութիւնը փառաւորուի։ Փառքիդ համար կը խնդրենք, ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք մեր երկնաւոր Հայրը երգելով 269-րդ երգը։ Նոր տարի, Հայր մեր, այժմ կը նուիրենք նոր տարին քեզի։ Հայր մեր, այժմ կը նուիրենք նոր տարին քեզի, դուն որ տուր չես գիտեր, այն է միշտ բարի։ Հոս վիճակ մը մնայուն, զերծ ամէն ցաւէ, չենք խնդրեր այլ քու անունդ, Հայր, փառաւորէ։ Ո կարող է միտք մանկան բախտը ահմանել, խորհուրդով իր ապագան հօրմէն լաւ ընտրել։ Յաւէտ բարիքներ տանուլ, հարկ է միտք բերել, եւ ցնծմամբ քու սուրբ անունդ, Հայր, փառաւորել։ Տէր, թէ որ մեզի մնան այժմու պարգեւներ, եւ կամ երկինքէն տեղան նոր օրհնութիւններ, եւ ինչ ալ այս նոր տարին մեզի ընծայէ, քու անունդ պաշտելի, Հայր, փառաւորէ։ Դարձեալ յիշենք Քրիստոսի ծնունդը, երգելով 367-րդ երգը։ Այնպէս անուշ անուն չկայ, այնպէս սիրուն մը, որմէ յետոյ պիտի ունկնդրենք մեներգ մը Վիքի քրոջ կողմէ։ Այնպէս անուշ անուն չկայ, չկայ այնպէս սիրուն մը, ինչպէս ծնանելէն առաջ փռչին տրուած անունը։ Փափաք ունինք մեր Տէրն տեսնել, տեսնել մեր Հօրը տունը։ Այնպէս անուշ սիրենք ու միշտ գովենք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը։ Փափաք ունինք մեր Տէրն տեսնել, տեսնել մեր Հօրը տունը։ Այնպէս անուշ անուն չկայ, ինչպէս Յիսուս անունը։ Կը հրաւիրեմ Վիքի քոյրը, որ մեզի մեներգէ։ Շնորհակալ ենք, Վիքի քոյր, Տէրը օրհնէ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 538-րդ երգը, «Թողուցիր երկնից թագն ու գահ փառաց, վար իջար ինծի համար»։ Այս երգին երրորդ տունը զանց պիտի ընենք, որմէ յետոյ ժամանակը յայտարարութիւններուն պիտի յատկացնենք։ Թողուցիր երկնից թագն ու գահ փառաց, ինծի համար։ Բացի Բեթլեհեմ, չկար վայր մը բաց, ծնունդի տեղ մը ըլլար։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Եկուր սրտիս մէջ, ով Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Արձագանգ տուին երկինք ու աշխարհ, երգեցին երբ հրեշտակներ։ Բայց մսուրին մէջ ծնունդդ խոնարհ դիտեցին անասուններ։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Եկուր սրտիս մէջ, ով Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Դուն եկար աշխարհ, ով Բան կենդանի, որ քուկիններդ ազատին։ Ծաղրանքի մահուան ըրին արժանի եւ Գողգոթայի խաչին։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Եկուր սրտիս մէջ, ով Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Անգամ մ'ալ երկինք պիտ' արձագանգեն, յաղթութեամբ երբ նորէն գաս։ Դուն կանչէ զիս, Տէր, ձայնովդ երկինքէն, որ քու քովդ ինծի տեղ տաս։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Եկուր սրտիս մէջ, ով Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Յիսուսի ծննդեան ատեն պանդոկներուն մէջ տեղ չկար եւ ան յօժարեցաւ մսուրի մը մէջ ծնանելու։ Այսօր մարդկութեան սրտերն ալ բացուելու են, որպէսզի Տէր Յիսուս անոնց սրտերուն մէջ ծնի եւ իրենց նոր կեանքով արդարացնէ։ Կ'ուզեմ ես ալ շնորհաւորել Նոր տարին եւ մեր Փրկչին ծնունդը։ Թող այս տարի Տէրոջը օրհնութիւնը հանգչի մեր բոլորին վրայ։ Աստուծոյ խօսքէն Եսայեայ 9-րդ գլուխէն մեզի ծանօթ հատուած մը պիտի կարդամ եւ նաեւ Մատթէոսի առաջին գլուխէն ալ հատուած մը պիտի կարդամ։ Ուրեմն Եսայեայ 9:6 կ'ըսէ. «Վասն զի մեզի մանուկ մը ծնաւ, մեզի որդի մը տրուեցաւ, եւ իշխանութիւնը անոր ուսին վրայ պիտի ըլլայ։ Եւ անոր անունը պիտի կոչուի Սքանչելի, Խորհրդակից, Հզօր Աստուած, Յաւիտենականութեան Հայր, Խաղաղութեան Իշխան»։ Հատուածն ալ, որ պիտի կարդամ Մատթէոսի առաջին գլուխէն, 21-էն 20-րդ համարն է, ուր հրեշտակը Մարիամի կը յայտնուի եւ կ'ըսէ. «Որդի մը պիտի ծնանի ու անոր անունը Յիսուս դնես, քանզի անիկա իր ժողովուրդը իրենց մեղքերէն պիտի փրկէ»։ Եւ այս ամէնը եղաւ, որպէսզի կատարուի Տէրոջմէն ըսուածը մարգարէին ձեռքով, որ կ'ըսէ. «Ահա կոյսը պիտի յղանայ ու որդի պիտի ծնանի, եւ անոր անունը Էմմանուէլ պիտի կոչեն», որ կը թարգմանուի «Աստուած մեզի հետ»։ Մեր նիւթն ալ այս պիտի ըլլայ։ Միլիոնաւոր մարդիկ անցնող օրերու մէջ Քրիստոսի ծնունդը տօնեցին, եւ մենք ալ բախտաւոր ենք, պաշտօնապէս երկու անգամ կը տօնենք, 25-ին եւ 6-ին։ Եթէ ուրիշ թուական մը ըլլար, այդ ալ պիտի տօնէինք։ Յիսուսը շատ կը սիրենք, մեր թագաւորն է, մեր փրկիչն է։ Ամէն օր կը յիշենք զինք, անոր հետ կը քալենք։ Բայց այս օրերուն աւելի պաշտօնապէս կը տօնենք։ Եւ մարդիկ ուրախ էին, շուկաներու մէջ մեծ շարժում մը կար, ամէն մարդ ոտքի վրայ էր։ Ինչպէս անոնք, որոնք գիտեն, 1804-ին Ֆրանսայի ժողովուրդը մեծ ուրախութեան մէջ էր, որովհետեւ Ֆրանսայի այդ զօրավարին, ըսենք, մեծն Նապոլէոնի արու զաւակ մը ծնած էր։ Շուկաներ գոցուեցան, դրօշակներ ծածանելու սկսան, մարդիկ շատ ուրախ էին։ Որպէս քրիստոնեաներ, մեր ուրախութիւնն ալ անպատմելի է, որովհետեւ գիտակցութեամբ կը տօնենք, գիտենք եւ գիտենք, որ մեր Փրկիչն է, մեր Փրկիչն է։ Չենք ըսեր միայն Յիսուս բոլոր աշխարհի Փրկիչն է, հապա իմ, մեր Փրկիչն է։ Այնպէս որ մենք ալ կոյս Մարիամին հետ կ'ըսենք. «Իմ անձս կը մեծարէ Տէրը, եւ իմ հոգիս ուրախացաւ իմ Փրկիչ Աստուծովս»։ Մարդուն պէտքը Նապոլէոնը չէ, ոչ ալ Լենինը, ոչ ալ մեծն Աղեքսանդրը։ Ասոնք չեն կրնար փրկիչ ըլլալ, ոչ ալ կրօնքի առաջնորդի մը։ Մարդուն պէտքը փրկիչի մը, իրական փրկիչի մըն է պէտքը, եւ այդ փրկիչը միայն Տէր Յիսուս Քրիստոս է։ Չեմ գիտեր, քանիներ հարցուցած են, եթէ Յիսուսը աշխարհ չգար, փրկիչը, մարդոց վիճակը ի՞նչ պիտի ըլլար արդեօք։ Գիտենք, որ Քրիստոսի ծնունդն էր, որ աշխարհի պատմութիւնը փոխեց եւ երկու շրջաններու բաժնեց. Քրիստոսի առաջ եւ Քրիստոսէ ետք։ Եթէ Քրիստոս ծնած չըլլար, շնորհքի ժամանակաշրջանը պիտի չտեսնէինք երբեք։ Եթէ Քրիստոս ծնած չըլլար, ինչ բարեգործական, մարդուն համար լաւ բաներ կան, հաստատութիւններ կան, անոնք պիտի չըլլային, պիտի չըլլային միսիոնարական հաստատութիւններ, թէ մարդոց հոգիներուն համար աշխատող, գործող, թէ անոնց ֆիզիքական, նիւթական, մարմինին համար։ Այնպէս որ եթէ Քրիստոս ծնած չըլլար, հեթանոսներ Աւետարանը պիտի չլսէին, եւ մարդիկ կռապաշտութեան մէջ թաղուած պիտի մնային։ Պիտի չըլլային դպրոցներ, դարմանատուներ, բարեգործական հաստատութիւններ, շարքը շատ երկար է, պիտի չըլլային։ Այս բոլորը քրիստոնէութեան պտուղն են, որովհետեւ Յիսուս Փրկիչը աշխարհ եկաւ։ Քրիստոսի գալը յեղաշրջեց մարդկային պատմութիւնը։ Այլապէս մարդիկ խաւարի մէջ պիտի մնային, մտքի կուրութեան եւ տգիտութեան մէջ, ուստի յաւիտեան կորսուած։ Կարդացուած հատուածներու մէջ Քրիստոսի ծնունդը Եսայի մարգարէութեան մէջ մարգարէացուած մեզի կը ներկայացուի։ Մարգարէն ծնող փռչին յատկութիւնները կը յիշէ։ Եւ այս յատկութիւնները, ստորոգելիները, աստուածային են, մարդկային չեն։ Միայն Աստուած այսպիսի ստորոգելիներ ունի։ Եւ Մատթէոս աւետարանիչն ալ կ'ըսէ հոս, երբ որ յայտնուեցաւ Մարիամին, կ'ըսէ. «Անոր անունը, ահա կոյսը պիտի յղանայ ու որդի պիտի ծնանի եւ անոր անունը Էմմանուէլ պիտի կոչես»։ Եւ այս առաւօտ փափաքս է ծնող փռչին յատկութիւնները մեր խորհրդածութիւնը դարձնել, որպէսզի անգամ եւս մեր հոգիները ցնցուին, ուրախանան, եւ անոնք, որոնք տակաւին հասկցած չեն, հասկնան, թէ ով է Յիսուս։ Յիսուս ուրիշ մէկը չէր, եթէ ոչ մարմնացեալ Աստուած, Աստուած մեզի հետ։ Յիսուս եզակի անձ է իր տեսակին մէջ եւ սքանչելի։ Ան Աստուած էր, որ յայտնուեցաւ, ինչպէս կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Յայտնապէս մեծ է աստուածպաշտութեան խորհուրդը։ Աստուած մարմինով յայտնուեցաւ։ Եւ ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ Յիսուս, Յիսուսի համար, որ ան աներեւոյթ Աստուծոյ պատկերն է։ Կրնա՞ք երեւակայել։ Ով որ Յիսուսի տեսաւ այդ ժամանակաշրջանին ֆիզիկապէս, զԱստուած տեսաւ։ Անոր պատկերն էր։ Աստուածութեան բոլոր լեցունութիւնը անոր մէջ կը բնակի։ Պատմութեան մէջ միակ անձն էր, որ ըսաւ. «Ես ու Հայրը մէկ ենք։ Ես ու Հայրը մէկ ենք։ Ան որ զիս տեսաւ, Հայրը տեսաւ»։ Հետեւաբար ծնող Փրկիչը ուրիշ մէկը չէր, եթէ ոչ մարմնացեալ Աստուած։ Մեղաւորին Փրկիչը Աստուած ինք է։ Չի կրնար ուրիշ մէկը ըլլալ։ Անոր համար Աստուած ինք մարմին հագաւ։ Ոչ մարգարէ է, ոչ Աբրահամն է, ոչ Ադամն է, ոչ Մովսէսն է, ոչ մէկ սուրբ մարդ մըն է։ Չի կրնար, Աստուած պէտք է ըլլայ։ Անոր համար Աստուած յօժարեցաւ մարմին հագնիլ։ Մարդը մարդուն չի կրնար փրկել։ Եթէ կարենար փրկել, Յիսուս աշխարհ չէր գար։ Այնպէս որ հրեշտակին կողմէ տրուած պատգամն ալ յստակ էր. «Անոր անունը Յիսուս դնես»։ Իսկ Եսայի մարգարէն կ'ըսէ. «Ու անոր անունը պիտի կոչուի Սքանչելի»։ Ասիկա մենք գոց գիտենք, սակայն այս առաւօտ կ'ուզեմ կեդրոնանալ։ Սքանչելի։ Յիսուս իր ծնունդով սքանչելի է։ Իր ծնունդով, իր կեանքով սքանչելի է։ Իր վարդապետութիւնով սքանչելի է։ Օր մը փարիսեցիներուն գերագոյն այդ ատեանը, վերի խաւը, իրենց ծառաները ղրկեցին, որ Յիսուսին բռնեն եւ բերեն։ Վերադարձան, ո՞ւր է, չբերիք, մենք ձեզի ինչո՞ւ համար ղրկեցինք։ Եւ անոնք գիտէ՞ք ինչ ըսին։ Երբեք մէկը այդ մարդուն պէս խօսած չէ։ Գացին որ բռնեն, հրահանգը այդ էր, բայց այնպիսի խօսքեր լսեցին, զարմացան, ապշեցան եւ ետ վերադարձան։ Այո, անոր խօսքերու մէջ հոգի եւ կեանք կայ։ Անոր մահը նոյնիսկ սքանչելի է։ Գիտէր երբ պիտի մեռնէր, որ օրը, որ ժամը, ամէն բան գիտէր։ Եւ սքանչելի եղաւ, փաստելով, խաչին վրայ նոյնիսկ մարդ փրկեց, մեղաւոր փրկեց։ Յիսուսի մահը սքանչելի է, որեւէ մէկը իր մահուան աստիճանին այսպէս ուրիշներով հետաքրքրուած, մեղաւոր աւազակը, «Տէր, յիշէ զիս», ըսաւ, փրկեց անոր ալ, «Այսօր ինծի հետ դրախտի մէջ պիտի ըլլաս»։ Այո, Յիսուսի մահն ալ սքանչելի է։ Երկրորդը, որ Եսայի մարգարէն կը նկարագրէ, խորհրդակից կ'ըսէ։ Յիսուս իր խորհուրդովը կ'առաջնորդէ եւ իր գաղափարը մեզի հետ կը բաժնեկցի։ Իրաւ սքանչելի է, բայց հարցը մարդը ժամանակ չտար անոր հետ։ Մեզ ուրախ կը պահէ այս, երբ կ'ունենանք գիտակցութիւնը, որ ան մեր խորհրդատուն է, խորհրդատու ըլլալը կը յօժարի, այսպէսի փրկիչ մը ունինք, խորհրդատուն է, մեզ մասնակից եւ գործակից կը դարձնէ իր ծրագիրներուն մէջ։ Այս է մեր փրկիչը։ Անոր համար ամէն օր անոր յանձնուելով կ'ապրինք։ Աստուած Քրիստոսով մեզի կը մօտենայ եւ իր սքանչելի ծրագիրները յառաջ կը տանի գործելով կամ գործածելով, գործելով մարդուն մէջ եւ գործածելով մարդը։ Սքանչելի է։ Ինկած մարդը նախ կը վերցնէ, ետքը ընտիր անօթի մը կը վերածէ։ Տարսոնցի Սօղոս բիւրաւորներու մէջ օրինակ մըն է։ Ո՞վ էր Սօղոս եւ ի՞նչ եղաւ։ Այո, Յիսուս խորհրդակից է, նաեւ հզօր Աստուած։ Հզօր Աստուած։ Այո, այո, մսուրին մէջ պառկող մանուկը միեւնոյն ատեն ամէն բան կը կառավարէր, միեւնոյն ատեն հզօր Աստուած է։ Առաքեալը Քրիստոսի ակնարկելով կ'ըսէ, որ Աստուծոյ փառաց լոյսն է եւ իր էութեան բուն պատկերը, որ իր զօրութեան խօսքովը ամէն բան կը բռնէ։ Եբրայեցիս 1:3։ Խօսքով կը բռնէ, խօսքով։ Յիսուս հզօր Աստուած է իր ստեղծագործութեան մէջ։ Աշխարհ անով խօսքովը հաստատուեցաւ ու աներեւոյթ բաները այս երեւցածները եղան, կ'ըսէ Եբրայեցւոց թուղթին հեղինակը։ Յիսուս հզօր է իր կատարած փրկագործութեան մէջ։ Փրկագործութիւնը ամբողջանալու համար պէտք էր լուռ կենար Յիսուս։ Ասիկա որեւէ մէկը չի կրնար ընել։ Այո, հզօր Աստուած է։ Լուռ կեցաւ եւ փրկագործութիւնը ամբողջացուց։ Քեզի եւ ինծի բան մը չթողեց, որ ընենք։ Հզօր Աստուած է։ Յիսուսի կատարած հրաշքները ցոյց կու տան, թէ ան հզօր Աստուած է։ Այո, անդամալոյծին ըսաւ. «Ոտքի ել, մահիճդ առ ու քալէ»։ Ծովը, որ ալեկոծութեան մէջ էր, «Դադարէ», ըսաւ եւ կեցաւ։ Մեռելին դպաւ, դագաղին, դագաղը կեցուց եւ խօսք ըսաւ։ Մեռնող պատանին յարութիւն առնել տուաւ։ Յիսուս հզօր է իր խօսքերուն մէջ։ «Ով պատանի, քեզի կ'ըսեմ, ելիր»։ Ու մեռելը ելաւ եւ նստաւ։ Չորս օրուան մեռելը իր անունովը կանչեց. «Ղազարոս, դուրս ելիր»։ Այո, Յիսուս իր խօսքերուն մէջ հզօր է, սքանչելի է։ Յիսուս նաեւ հզօր է իր խոստումներուն մէջ։ Երբ որ ան կը խոստանայ, անպայման պիտի ընէ։ Ոչ մէկ արգելք կրնայ անոր արգելք մը ըլլալ, հանդիսանալ։ Ոչ մէկ, բացի մեղքէն։ Այո, Յիսուս հզօր է իր խոստումներու մէջ։ Ոչ թէ միայն խոստում կու տայ, հապա այդ խոստումը կատարելու զօրութիւնը ունի։ Հարցը խոստում տալ չէ, կը կատարէ, այնպէս որ կեանքի ելեւէջներուդ մէջ, նոյնիսկ հոգեւորապէս երբ կը տկարանաս, վստահէ անոր խոստումին։ Ան պիտի օրհնէ քեզի, ծրագիր ունի քեզի համար։ Վստահէ, միայն վստահէ, որովհետեւ ան բոլոր բաները բարիի գործակից դարձնելու զօրութիւնը ունի։ Ոչ թէ միայն կ'ըսէ, հապա կ'ընէ, կ'ընէ։ Չկասկածինք, սիրելիներ, Տէրոջը խոստումներուն եւ հոգերու տակ ընկճուած չապրինք։ Ան հզօր է իր խոստումներուն մէջ եւ օրինակներով շատ խօսեցաւ։ «Նայեցէք դաշտի շուշաններուն», ըսաւ։ Ինչպէս ոչ կը ցանեն, ոչ կը հնձեն, ոչ ով կը ջրէ, անձրեւը, լեռները, տարուան չորս եղանակները ով կը ղրկէ։ Իր խօսքով ամէն բան կը կենայ։ Այո, ան հզօր է իր խոստումներուն մէջ։ Չորրորդ, որ կարդացինք մարգարէութեան մէջ, յաւիտենական Հայր։ Այս բառէն անուշ բառ չկայ։ Հայր, հայր։ Հայր բառը հաւատացեալին ականջներուն անուշ կը հնչէ։ Ոչ ժամանակաւոր, այլ յաւիտենական Հայր։ Յաւիտենական Հայր ըսաւ մարգարէն, եւ այդպէս է, շարունակ մեր Հայրն է։ Ահա ես ձեզի հետ եմ հիմա որպէս Հայր եւ աշխարհիս մինչեւ վերջը։ Պօղոս առաքեալ եկեղեցին յափշտակութեան ակնարկելով կ'ըսէ. «Պիտի յափշտակուինք ամպերով Տէրոջը առջեւ ելլելու օդին մէջ, եւ այնպէս յաւիտեան Տէրոջը հետ պիտի ըլլանք»։ Յաւիտեան։ Մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ որպէս որդի հայր յարաբերութիւն հոսկէ կը սկսի եւ յաւիտեան կը մնայ։ Երկինք երթանք, հոն ալ պիտի պաշտենք մեր Տէրը, մեր շնորհակալութիւնները պիտի յայտնենք, պիտի տեսնենք Յիսուսի ձեռքերը, որ ծակուած են, կողը, եւ շարունակ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք։ Եւ մեր բոլոր թագերը, զոր մեր գլուխին վրայ պիտի դնէ, անոր պիտի տանք, հոն, ուրախութեամբ, յօժարութեամբ, եւ պիտի ըսենք. «Արժանի ես, ով Տէր, դուն փառքի, պաշտամունքի»։ Յիսուս յաւիտենական Հայր է, այդպէս կարդացինք։ Սքանչելի, խորհրդակից, հզօր Աստուած, յաւիտենականութեան Հայր։ Եհովայի կարծեցեալ վկաները երեւի այս համարները եւ ասոր նման համարները չեն ուզեր հասկնալ։ Այս մարգարէութիւնը Յիսուսի համար է։ Եւ հոս յաւիտենական Հայր կ'ըսէ, հզօր Աստուած կ'ըսէ։ Ոչ թէ ստեղծուած մըն է, առաջին ստեղծուածն է։ Հայր Աստուած, հզօր Աստուած կ'ըսէ, յաւիտենականութեան Հայր։ Իսկ հինգերորդը կ'ըսէ՝ խաղաղութեան իշխան։ Յիսուսի մենաշնորհն է խռովեալ սրտերը խաղաղեցնելու։ Փառք կու տանք ասոր համար։ Բիւրաւորներ կը վկայեն, որ Յիսուս խաղաղութեան իշխան է։ Ան մասնագէտ է իրեն եկողներու կեանքերը հանգստացնելու, խղճերը հանդարտեցնելու, հանգստացնելու։ Ան չըսաւ. «Ինծի եկէք, ով բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածներ, ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Հանգչիլին մէջ խաղաղութիւն ալ կայ, խղճի հանգստութիւն ալ կայ։ Ո՞վ կրցած է ըսել։ Ոչ մէկը։ Յիսուս, այո, խաղաղութեան իշխան է։ Որքան կարեւոր է, թէ մարդը իր կեանքին մէջ խաղաղութիւն ունենայ։ Խաղաղութիւն ունենայ։ Անոր համար Յիսուս, երբ սամարացի կնոջ հետ կը խօսի, կ'ըսէ. «Միայն թէ գիտնաս ով է քեզի հետ խօսողը, երանի գիտնայիր Աստուծոյ շնորհքը»։ Յիսուս խաղաղութեան իշխան է։ Եւ մարդը, որ պէտք ունի այս խաղաղութեան, կարելի է միայն այն ատեն, երբ խաղաղութեան իշխանը ընդունի սրտին մէջ։ Անկեղծ կ'ուզեմ ըլլալ ձեզի հետ։ Մենք կ'ուզենք խաղաղութիւն աշխարհի վրայ, անշուշտ, անշուշտ, եւ կ'աղօթենք։ Կ'աղօթենք, որ Աստուած խաղաղութիւն տայ, խռովեալ երկիրներուն համար կ'աղօթենք, բայց պէտք չէ մոռնանք, որ խաղաղութիւնը մարդուն սիրտէն կը սկսի։ Մենք զմեզ չխաբենք եւ մեր ցուցամատին ետին չպահուըտինք։ Խաղաղութիւնը ներսէն կը սկսի։ Երբ խաղաղութեան իշխանը կը մերժէ մարդը, ինչպէ՞ս խաղաղութիւն պիտի ունենայ։ Ժամանակաւոր պիտի ըլլայ այդ խաղաղութիւնը, բայց պէտքը սիրտի խաղաղութիւն է։ Սիրտի մէջ պէտք է մարդը խաղաղութիւն։ Երեւակայեցէք, այս շրջանի մէջ բոլոր մարդոց սրտերուն մէջ խաղաղութեան իշխանը տիրէր, թագաւորէր։ Դուռդ չէիր կղպեր։ Դրան դուրսը քամերաներ դնելու պէտք չէիր ունենար։ Բայց հիմա վստահութիւն չկայ, կը վախնաս։ Բնական վախ է աս։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ մարդիկ Քրիստոսի հեռու են։ Ուրեմն աղօթենք, որ Աստուած գործէ մարդոց սրտերուն մէջ, որպէսզի անոնք ընդունին խաղաղութեան իշխանը։ Մարդը ի՞նչ միջոցներ կը գործածէ, որպէսզի խաղաղ ըլլայ եւ երջանիկ կեանք մը ապրի, սակայն պիտի չյաջողի։ Չեմ ուզեր ձեզ խաբել, պիտի չյաջողի։ Մինչեւ այն ատեն որ կը մերժէ խաղաղութեան իշխանը, պիտի չյաջողի։ Թէեւ մենք պիտի աղօթենք, ճշմարիտ, մնայուն, յաւիտենական խաղաղութիւնը, ամէն մտքէ վեր եղող խաղաղութիւնը ակնկալել որ ունենալ առանց խաղաղութեան իշխանին կարելի չէ։ Ուրեմն, որքան մեր պարտականութիւնը լուրջ է, լուրջի պէտք է առնենք եւ մեր ծրագիրներու մէջ առաջին տեղը պէտք է դնենք ուրիշներուն համար աղօթել, որ Աստուած գործէ մարդոց սրտերու մէջ։ Նեղութիւններու եւ դժուարութիւններու մէջ խաղաղութիւն ունենալը հիմք ունի եւ վիճակի մը արդիւնքն է։ Ո՞ւր կը տեսնենք։ Լաւ լսենք։ Արդ հաւատքով արդարացած ըլլալով, ի՞նչ ունինք։ Խաղաղութիւն ունինք Աստուծոյ հետ։ Խաղաղութիւն սրտի մէջ, խաղաղութիւն Աստուծոյ հետ, խաղաղութիւն մեր շուրջիններուն հետ։ Այն ատեն մէկը միւսին վնաս չ'ուզեր հասցնել։ Այս է խաղաղութեան իշխանը, Յիսուս, որ Բեթլեհէմի մէջ ծնաւ։ Փառք կու տանք ասոր համար։ Ի՞նչ օգտուած ես Քրիստոսի ծնունդէն։ Յիսուսը քեզի համար ո՞վ է։ Սքանչելի է, իրաւ, ինչպէս որ կարդացինք, խորհրդակից է, հզօր Աստուած է, յաւիտենական Հայր է քեզի համար, մարգարէն կ'ըսէ, այդպէս է, բայց դուն կը վայելե՞ս, կը վայելե՞ս, խաղաղութեան իշխան է։ Այո, Յիսուսի մարմնացումով Աստուծոյ մեզի հետ ըլլալը հաստատուեցաւ, անոր համար կ'ըսէ. «Ան որ քեզմէ պիտի ծնանի», եւ հոստեղը խաղաղութեան իշխան։ Կոյս Մարիամին ալ կ'ըսէ Մատթէոսի մէջ, որ կարդացինք. «Ահա կոյսը պիտի յղանայ ու որդի մը պիտի ծնանի, եւ անոր անունը Էմմանուէլ պիտի կոչեն», որ կը թարգմանուի «Աստուած մեզի հետ»։ Բոլոր կրօնքները իրենց հետեւորդներուն կ'ըսեն. «Աստուած մեզի հետ է»։ Ոեւէ մէկը չ'ըսեր. «Աստուած մեզի հետ է», կ'ըսեն։ Հակառակը ըսող չկայ, բոլոր կրօնքները։ Սակայն հարցը ինչ կ'ըսուի չէ։ Հարցը ըսուածը ճշմարտութի՞ւն է։ Քրիստոնեաներուն Աստուածը Յիսուսով մարմնացաւ։ Մեր Աստուծոյն գթած ողորմութեան համար կ'ըսէ. «Ծագող արեգակը վերէն մեզի այցելութեան եկաւ», Ղուկասու առաջին գլուխին մէջ։ Այնպէս որ Աստուած մեզի եկաւ մեղքին հարցը լուծելու համար։ Մարմնացեալ Աստուած հաշտութեան դերը կատարեց, մեղաւորը իր անձին հետ հաշտեցնելով։ Մեր Աստուածը ուրիշ է, մարմնացաւ, Յիսուս է։ Մեղաւոր մարդը Աստուծոյ զաւակ դառնալու երաշխիքը միայն Յիսուս է։ Ինչ որ միւս կրօնքները չունին այս ճշմարտութիւնը։ Տէր Յիսուս մարմնացեալ Աստուած ըլլալը հաստատեց գործով եւ խօսքով, խօսքով, իր կատարած յայտարարութիւններով։ Փառք կու տանք։ Այս է մեր Փրկիչը։ Ընդունա՞ծ ես զայն սրտիդ մէջ, որպէս խաղաղութեան իշխան։ Այո, Աստուած մեզի հետ է, որովհետեւ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի, մեզի մեծ աւետիս։ Թող Աստուծոյ օրհնութիւնը այս նոր տարուան մէջ ալ շարունակ ձեզի հետ ըլլայ, առաջնորդէ ձեզ իր իմաստութիւնով, որպէսզի կարենանք Տէրը փառաբանել բոլորս միասին իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս կարեւոր պատգամին համար, սակայն իր յատկանիշներուն, խաղաղութեան իշխան ըլլալուն համար, տակաւին բոլոր հաւատացեալներ պիտի տեսնեն աշխարհի վրայ ապրած ատեն։ Առաջին եւ երկրորդ համաշխարհային պատերազմներուն, որքան որ մարդ մեռաւ, անկէ յետոյ Միացեալ Ազգերու կազմակերպութիւն մը յառաջ եկաւ, որպէսզի խաղաղութիւն ըլլայ։ Եւ սակայն երկու պատերազմներէն աւելի մարդ մեռած է այդ խաղաղութեան կազմակերպութիւնը ստեղծուելէն ետք։ Սակայն երբ Տէր Յիսուս Քրիստոս աշխարհի վրայ 1000 տարի թագաւորէ, այնպիսի խաղաղութիւն մը պիտի վայելէ աշխարհ, որ ժողովուրդը երբեք տեսած չէ։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուան։ Մեր պաշտամունքը վերջացնենք երգելով 507-րդ երգին առաջին, երկրորդ եւ չորրորդ տուները, «Փոքրիկ քաղաք Բեթլեհեմի»։ Փոքրիկ քաղաք Բեթլեհեմի, որքան լուռ ես խաղաղ, ննջես դու խոր, մինչ քու վերեւ հսկեն աստղեր չքնաղ։ Փողոցներուդ մէջ մթին փայլի սուրբ լոյս անշէջ, երկիւղ ու յոյս բոլոր դարուց այս լուռ գիշերին մէջ։ Քանզի Քրիստոս ծնաւ կոյսէն, Փրկիչն ինկած մարդուն, մինչդեռ ննջող հեգ մարդկութիւն հսկեն զուարթունք արթուն։ Հռչակեցէք սուրբ ծնունդ, ով դուք ջահեր այգում, փառքի բարձունս Աստուծոյ, երկիր խաղաղութիւն։ Ով սուրբ մանուկ Բեթլեհեմի, իջիր մեզի այսօր, թող սկսի մեր մէջ նոր կեանք, ծնունդդ նոր հզօր։ Անթիւ սրբոց հետ մեր ալ թրթռաք ոսկեթել։ Օ, շուտ եկուր, բնակէ մեր մէջ, Տէր մեր Էմմանուէլ։ Տէր Յիսուս, որքան փառք կու տանք քեզի, որ յօժարեցար մեր սրտերու մէջ բնակիլ, Փառք քեզ, Տէր։ առաջնորդել մեզ, ուրախացնել մեր կեանքը։ Փառք կու տանք, Տէր Յիսուս, դուն սքանչելի ես քու բոլոր գործերուդ մէջ, խօսքերուդ մէջ։ Դուն մեր Փրկիչն ես, մեր Թագաւորն ես, մեր Տէրն ես, մեր ամէն բանն ես, ամէն բանի մէջ, առաջինը ու վերջինը։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Կ'աղօթենք, որ այս օրերուն շատերուն Փրկիչը ըլլաս։ Քու Հոգիդ այնպէս մը գործէ, որ մարդիկ արթննան, զգաստանան եւ, Տէր, խոնարհելով քեզի դառնան եւ ընդունին քեզ որպէս Փրկիչ։ Տէր, այս խորհրդածութիւնը մեր սրտերու մէջ դրոշմես եւ այս եկող նոր տարուան մէջ, տարին եւ ամբողջ գալիք օրերը, Տէր, ձեռքերուդ կը յանձնենք, առաջնորդես մեզ ինչպէս որ դուն կը կամենաս։ Փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։